ay nakin kausin, di ayat na in kabilangan. Diyos tunguna in kakitaan, di ayat na in kabilangan. Dakkel adunguna in kakitaan, nunadagsen unay dayta awit mo, nabantot ti karga abinaklay mo. Lagi pemayat na ket mapukaw to, dayta danag ket ragsak sumukat to. Grabe! Di ayat na in kabilangan, Diyos tungo na in kakitaan, di ayat na in kabilangan. Dakkel adungo na in kakitaan, no dargiti gagayem mo na panangda, panunutem karin ni Kristo ken ka. Lagi pemayat na maliliwa ka, ijay langit pupwa awan serbina, di ayat na in kabilangan. Diyos dungo na in kakitaan, di ayat na in kabilangan. Dakkel adungo na in kakitaan, gapuna anulida ang mut sumken, di ka agdanag Diyos in katumakin. Lagi pemayat na adi at sarden, andakin kabunggunang gunam dumten, di ayat na in kabilangan. Diyos dungo na in kakitaan, di ayat na in kabilangan. Dakkel adungo na in kakitaan, no nadagsen unay dayta awit mo, nabantot ti karga abinaklay mo. Lagi pemayat na ket mapukaw to, dayta danag ket ragsak sukat to. O di ayat na in kabilangan, Diyos dungo na in kakitaan, di ayat na in kabilangan. Dakkel adungo na in kakitaan. Hallelujah! Makaayayo nga kanta kabsat, no mariknam dagitoy da nga dadagsen, no maupay ka mapan ka itoy nga kanta ti ayat na ang kabilangan.
Naktatay nohan mo nga mabilang, ma-encourage ka kumama daydayaw ti Apo. So let's pray. I-open na tayo iti prayer ni Pastor John. Hallelujah. Praise the Lord. Nagyaman tayo iti ayat ti Diyos. Hallelujah. Amami, anilang ita nagyaman kami. Ito'y nga nasapa. Iti barong biyag ngayon paay mo. Iti tungkol may sa kami. Apo, sorong mi iti nga biyag nga mga amiris nga for your faithfulness, O God, iti biyag iti tungkol may sa kami. Tapod no, Apo Diyos, that we cannot count your blessings. Ngam Apo, hallelujah. As we count your blessings, it reminds us your goodness. Amen. Apo, iti biyag mi. God. And so we thank you so much. Hallelujah. Tasika, podno ka, Apo, karagiti. Kalkarim, karagiti promises mo. And so, Lord, I pray that you are going to bless each and every one of us. Yes, Apo, do iti kabsat nga nakatsunin, iti sa linuman nga lugar nga ayanda. Apo Dios, may your touch be upon them in the name of Jesus of Nazareth. Hallelujah. Glorify your name, Jesus. Oh God, whatever they need, Lord, let your presence will meet that need in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All praise, all praises and glory belongs to you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, mapantayo iti sa uti Apo nya nga iso iti paset iti panagdaydayaw tayo kini Apo iti daytoy nga agsapa ket wada iti Biblia yung agem yu tatalo katan tayo iti 1 John chapter 1. 1 John chapter 1. Agyaman tayo idikalman niya na i-share ni Sister Sonia kanya tayo nga di pan nakaparswa tayo niya nga tao we are created ijay image iti Apo nga nakaskas daaw tayo wonderfully nga no basaam ijay Tagalog hamang-hamangha basaamot di Ilocano nakabutbuteng no basaamot sin ay kan kanaoy kaugyat. Hallelujah. May pakita kakabsat nga naindaklan nga talaga iti panakaporma tayo na masirib launay iti Dios nga pagserserbian tayo. So nga agyaman tayo iti dayjay nga nakaskas daaw nga kinasya sino iti Dios nga tayo pagserserbian. Ket dayta iti rason no apay nga tuloy-tuloy tayo iti amin nga aramiden tayo nga naespirituan nga banbanag tamaysa nga maysa nga wagas nga panang padayaw tayo kini Apo ijay inaramid na iti biyag tayo. So katangag sapa ket gabutan nga nakaumay dayjay ni guest tayo tataket dadaytoy nga word iti Apo nga naisagana para kada tayo amin. So 1 John chapter 1 ingana iti verse 1 ingana ijay verse 8. So basa kanyayo ti Ilocano ijay good news. Good news yan. Okay, kastoy iti kunana verse 1 isurat mi kada kayo tinangeg ken nakita mi maipapan iti sao ti biag nga addan manipud idi punganay. Nangeg ken nakita mi wen nakita ken nasiged mi. Idi na iparangarang daytoy abiyag nakita mi iti kasta paneknekan ken ipakaammo mi kada kayo ti na ipakaammo kada kami maipapan iti agnanayon abiyag nga addan idi iti Ama. Verse 3 ngarod ibagami tinakita ken nangegmi tapno mairaman kayo met iti panakikadwami nya iti Ama ken ni Kristo ken ni Hesus Kristo nga anak na. Isurat mi daytoy tapno anay tirag-umi. Verse 5, daytoy ti mensahe anangegmi iti anak na ken ipakaamumi kada kayo ti Dios ket silaw awan Apolos ti sipnget kenkuana. No kuna tayo ang makikadwa tayo kenkuana ngem agbibiyag tayo met iti sipnget ulbod tayo iti sao ken aramid. Ngem nagbiag tayo iti lawag akas iti kaaddana iti lawag. Agkakadwa tayo ngarod ket ti dara ni Jesus nga anak na ugasan na tayo iti amin a basol.
No kuna tayo nga awan basol tayo, iti Dios alilawon tayo ti bagi tayo ket saan nga agtaeng ti kinapudno kada tayo. So kahit ko nga i-highlight dahito i-share ko kanyayo manipod iti verse 3 ingana iti verse 7 nga ada dagiti talo nga banag nga masapul nga i-build up tayo, i-develop tayo ditoy biag tayo kas namati minukas follower ni Apo tayo nga Hesukristo. Tapno iti kas takat the more pay nga makita tayo dayjay kinaindaklan na iti biag tayo. Maridayaw ti Dios. Diyan share ko kaniya di last Saturday nga dagiti balegi tayo wenno dagiti naiimbag nga banbanag adda ijay masangwanan tayo saan tayo nga panpanawan han nga ijay malikudan tayo ti ayan na but then ijay in front of us isu nga daytoy ti rason no apay nga in front of us dagiti nga victories dagiti nga naimbag nga banbanag in front of us dagiti bendisyon nga paumay nya paumay ti bendisyon tayo. It's either financially, spiritually, health, emotionally. Dagiti banbanag nga i-addressan ni Apo iti bibiyag tayo. Kung dagiti dadumapay nga makita ti Dios nga masapul tayo. So tatangag sa talo nga banag lang kahit ko nga i-share kanyayo 3 things nga masapul nga ituloy tayo nga dibilapon ijay panagbiag tayo. Amen. So umununa nga i-develop tayo dito fellowship tayo kadagiti pada tayo nga namati. No maki-fellowship tayo kadagiti pada tayo nga namati, makitam dadje na indaklan nga parabor ni Apo ije padam nga namati, ije biag dagiti kakabsat mo. No maki-fellowship ka, panigan iti ada dagiti joint fellowship, no rumuar ka nga hanlang iti church mo ti pagigyanam han ka lang attender iti uneg iti church nga naipamilyam nurumuar ka kat maki-fellowship ka kadagiti padam nga namati manggegam dagiti nagduduma nga testimony da iti mo nga ma-appreciate nga wow na imbag ti Apo yan. So nga fellowship with co-believers panaki-fellowship tayo kadagiti pada tayo nga namati idi na minsan nga tugtugawa kat ada ti message ti maysa nga ina kunana ayo pastor nagmayat iti no kuma haan tayo nga agtrabaho ditoy gardenta agkukuyog tayo ket dita tayo ikaskasabati sa uti Apo grabe niya gaputa mismo nga isuna na experience na de pa nakipakadwana kadagiti pada na nga namati nga ije na nga na-enjoy pay nya. So nga i-grab tayo ti privilege nga maki-fellowship kadagiti pada tayo nga namati haan ka lang nga mapanji church nga agtugaw ag amen ag testimony tapos ay kat dadaras ka pa lang nga agawid nya maki-fellowship ka maki-inistorya ka an magay maki-istorya ka nga maki-chismis nga maki-inistorya ka sharing nya i-share mo anya man dagay mabalin mo nga i-share gaputa ijay pa naki-fellowship tayo ti pada tayo nga namati adu dagiti ma-experience tayo adu dagiti mapadasan tayo nga nakaskas daaw like detoy every morning nga devotion tayo 1 year and May, June, July, August na 1 year in 4 months nga aramidon tayo ti daily every agsapang agkikita tayo. I know main-encourage sa kada kayo ya kabsat dagiti busy dagiti businesswoman businessman dagiti agwo-work iti office ket ada kayo nga naka-tune in apay kunak ada kayo nga naka-tune in tano diba nga paki-type detoy agta-type kayo so nga mabinbindisyon na nakmot so nga magtipan naki-fellowship tayo itipada tayo nga namati we are all believers in the Lord Jesus Christ ma-encourage ka nya makitam ti kinasyasinno ni Apo Dios iti biag dagiti pada tayo nga namati. So diay ije verse 3 iso daytoy iti kunana we proclaim to you what we have seen and heard kunani John dede nang isurat ditoy nga ibagami kanyayo no anya tinangegan mi so daytoy nga kat ipakpakita na dadji pa naki-fellowship mo iti padam nga namati ibagamot i-testify mo ag-witness ka nga ni Apo Dios na imbag isu nga ti testimony saan nga chismis
basta kitaom di kasta mo ag testimony tahan kang ag chismis ngem i-highlight mo day kinaimbag ni Apo Dios. Amen. Yan, so diay fellowship with co-believers in the Lord. Maikadua nga aramidon tayo nga i-develop tayo ito'y biyag tayo kas namati kini Apo Dios ket fellowship with God. Yan. Jay fellowship with God isu daytoy personal devotion mo, prayer life mo, jay panagbasam ti sa uti Apo nya. Fellowship with God ket nga soon is not to walk haan tayo nga makipagna iti anyaman nga pattern na daytoy nga lubong timba pa naki-fellowship kini Apo Dios ket isu daytoy we have fellowship with God, we experience His grace. Mapadasan tayo dayjay parabor ni Apo. Into no maki-fellowship tayo kini Apo Dios mismo sika jay personal mo i-develop mo dayta kunak garud tatay jay kinantami tatay nga ti ayat na in kabilangan amoy no agmay sa tayo nga ikot karon no we are in trials ada tayo ije tenga iti kapadasan awan ti tao nga umay nga mang-encourage kin ka awan ti amumon nga daduma ti panunot mo na agkwitakon nga agserbi kini Apo or agkwitakon nga agtrabaho agkwitakon ti ministry but then try to sit down padasem nga agtugaw and then kunadje kanta count your blessings padasem nga bilangon isu daytoy ti mangkumbat ijay karirik na tayo amin tayo adadag iti marik na tayo nga pakaupayan iti panagbiag wenno pakaupayan iti panagserbi kini Apo ngem into no i-develop tayo jay fellowship tayo kini Apo Dios nga kasta nga dijehan tayo nga makipagna iti darkness ket ma-experience tayo dayjay parabor na ket dayjay parabor na isu timang tulong kin ka nga agbiag ijay nasantuan nga panagbiag. Okay, so nga dayjay fellowship with the Lord Jesus Christ is not to walk in darkness but to walk magna tayo ijay patigmaan iti Dios. Fellowship with God isu dayjay panangayat mo to love God, ayaton tayo isuna. Mas ano tayo nga ipakat ti panangayat tayo kini Apo. Umununay ti amin, ayatom day tabagim. Amen. Ayatom tabagim. Hamo nga saksaktan day tabagim. Hamo upayan day tabagim. No dikat ijay panangkitam ijay bagim kuma ijay biag mo idaydayo mo iti Apo. Bigo si kreita diyo pinarswada ka nga naidumduma ket dayjay panang appreciate tayo panang dayo tayo kini Apo may sada dayjay nga mang pakadivilapan jay fellowship tayo kini Apo i-open tayo ti amin tayo kini Apo Dios. So into no kasjay ti aramidon tayo ket lalo pay nga ma-experience tayo dayjay parabor na iti biag tayo na parabor iti Apo tunggal agsapa nga bumangon tayo ada tayo nga agang angus pay mo uray no nadagsen ti awit tayo kunadjay kanta uray no nadagsen unay day taawit mo nabantot ti karga a binaklay mo no nadagsen day taawit mo bumangon ka ti agsapa ket ada kamot wada kamot ay manmukmukiat nya so how great nya is our God. Into no i-develop tayo, i-build up tayo, ti fellowship tayo kini Apo Dios babaen iti panagtultuloy tayo nga mangkita pay wenno mang-realize nga isukot na pudno kada tayo madaydayaw ti Dios. Ijay verse 6 diay basaak ijay verse 6 nya. So ti saritaan na dito if we claim to have fellowship with Him yet walk in darkness, we lie and do not live by the truth. So nga, isuro na ditoy, to have fellowship with God is to walk, magna tayo ijay kinapudno. Amen. Ijay kinapudno. Magna tayo, agserserbi tayo, kumanga napudno tayo kini Apo, nga saan nga pakitang tao laeng, wino, saan nga plastik, ngem, magna tayo nga napudno. Ti pangkitaam nga pudno nga ada ti fellowship mo kini Apo Dios mabuteng ka nga agaramid ti basol nya lisyam iti basol nya han ka nga agpanuray ijay awis na daytoy nga lubong. So
sinyal nga si kangay ket pudno nga makipagpagnaka kini Apo, iwasam dagiti basol, iwasam ti aramid na daytoy nga lubong. So nga you walk in the truth, magmagnaka iti kinapudno, kaputa iti panakifellowship tayo kini Apo, ket agbalin tayo kumanga napudno, saan nga parparawpaw, ngem amin nga ramiden tayo nga may papan iti Apo nga ket napudno tayo kuma. Asyeti adda iti usto nga fellowship na kini Apo Dios. And i-develop tayo dayjay prayer life tayo. Madaydayo ti Dios. Maudi, tapno i-develop tayo kan i-build up tayo ito'y biyag tayo. Dayjay dagitoy da nga banbanag babuon iti panagnatayo ijay lawag. Okay? Walking in the light. Ijay verse 7. But if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship with one another. Ijay verse 7. Ibasak di Ilocano ako na ngam no agbiag tayo iti lawag, akas iti kaadana iti lawag, agkakadwa tayo nga rod, ket ti dara ni Jesus, nga anak na ugasan na tayo iti amin abasol. So, iti inkabil ko dito ikot, walking in the light, di pa nakipagnatayo iti lawag, iso detoy, ada iti sinseridad tayo, nga ag-effort, sinseridad mo, nga ag-effort, nga babaan iti parabor ni Apo Dios, babaan ti parabor na, kapo iti grace ni Apo, iso timang itulakin ka, nga agbiag, iti nasantuan nga panagbiag, isu dayto timang itulakin ka nga magna ijay pudpudno nga pagnaan. When it comes iti pagnaan, adu-adu nga klase iti pagnaan, ada kadta nga rough road, ada kadta nga mayat espalto ti dalan na simentado, or adamot dagiti pagnaan nga nya dayon crooked nya da iti han nga nasayaat ngem kailangan tayo iti lawag nya. Ureno anyaman nga pagpagnaam, pangato pababa, nya, pasimpa, pasangat, importante ada ti lawag. Nya. We will walk in the light. Tadaytoy panakipagnatayo iti lawag, ada iti Apo nga manglawag iti dalan tayo, ket ada iti sinseridad, maadaan tayo iti sincerity, ada ti effort nga aramidem nga ureno saan nga nasayaat iti dalan nga ket gaputa ada ti silaw amoyo da kamid ka o ubing mi nya ijay ilimi nga naindaklan nga lugar mi ket awan ti kuryente idi ket Petromax pay han pay ang Petromax da jeni gas nga ikabil da ijay 2x2 tapos papel then ishake mo diay samto pasgrang ka nagpigsa ijay simbaan ngan mapan kami jay simbaan day salong ti usaron mi. Kat oray nuhaan nga napintas ti pagnaam, basta adda ti lawag, kabailam nga lasaten, maraydayaw ti Apo. Nya oray napintas, oray nuhaan nga simintado ti pagnaam, bas lakot ta adda ti silaw mo, makasangput ka pay dudan, ijay papanam. Di mo taya. Makasangput ka pay dudan, ijay papanam. Gaputa, ijay silaw mo ngay kat mapnek ka, wenno, nya detoy de silaw nga agem mo isu dayjay iti turod mo gaputa makita mo't garud iti pagnaam. So kayat na nga saon garud daytoy iji panakipagpagna tayo, panang sursurot tayo iti panagserbi tayo kini Apo Dios. Kanayon nga masapol tayo isuna to walk with us, makipagna kada tayo. Anyway, in promise mo't ni Apo nga I will be with you, makiadda kada kayo anyaman iti niyaman ti paglasatan tayo. Saan nga absent iti Apo kadagiti agtanekin kuana. Okay? Ada iti sincere nga effort tayo. When we walk in the light, lot of things nya. Into no makipagnatayo iti lawag, adu dagiti banbanag nga madiskubre tayo. Adu dagiti banbanag nga makita tayo. So diay, kat agbiag tayo iti lawag, sinumot ayat ti mayat nga agbibiag ti kasipngutan. Nya. No, agbibiag ka ti kasipngutan, ti amum. Nya. Kas pangarigan garo dayjay ilili idi awan ti kuryente idi nya umanay laeng no adda ti saleng ada iti pasgedam nga pagsilaw mo isu nga adu dagiti kalalagip nga ti ammo may ket okay ka panagluto ka di kayo
nya nasipnget ti ayan mo taawa mo't garut ti kuryente aminen nya into no bigat agsarming ka na ungi-ungi din rupam gapot hamo amo nga nagrigat kahit ti agbiag nagrigat kahit ti agyan iti kasipngetan. So isim-simbolo na ditoy nga naagbibiyag tayo iti kasipngetan nga han tayo nga makita iti lawag nagadudag iti mapasamak iti biyag tayo nga mangpapangit kada tayo mangpapangit ije ugali tayo. So nga iti panagbiag panagsurot tayo kini Apo Jesus, panagserbi tayo kin kuana, adu ti benepisyo tayo madaydayaw ti Dios. Walking in the light, magnatayo iti lawag ta isu daytoy iti kayat iti Apo. Han na nga kayat nga maaksidente tayo, na kayat nga madadael iti masakbayan tayo. So talo nga banag that we need to build up in our lives for us to see the greatness of God. Umununa isu daytoy we build our fellowship with our co-believers. I-build up tayo ti panaki-fellowship tayo ti pada tayo nga namati. Tano siksikalaeng kunanangord nga no one can stand alone. Awan ti makapagtakder nga isu na laeng kasapulak da kayo, kasapulan da kagkikinasapulan tayo. So nga i-build up tayo ti panaki-fellowship tayo. Uray no haamo nga ka-churchmate. So I congratulate tagiti kakabsat nya nga datayo dito nga nakasyon na dumadumay ti ayan tayo nga fellowship but agkakabsat tayo kini Apo. This is a believers fellowship nya nga haan tayo nga iisinsina ti bagbagi to ay syakta Assemblies of God ay syakta baptisa kaan ngem we need to learn to have fellowship with our co-believers. Ayan, maikadwa kat fellowship with God. Je fellowship mo kini Apo, je personal nga prayer mo, personal nga devotion mo, personal nga panangsurot mo kinkwana to obey His word, magnaka ije kinapudno, hagbalin ka kumanga sincere iti panagserbim kini Apo Dios. Tapaneknekam nga ije fellowship mo kini Apo kot napudno ka. Yan. Then maikatlo isu daytoy magnatayo iti lawag. Magnatayo iti lawag. Antayo nga umabuloy kadagiti anyaman nga aramid na daytoy nga lubong. No magnatayo iti lawag saan tayo nga madidigra ngem adajay iti pabor iti Apo nga kankanayon. And then antayo nga no magnatayo iti lawag awan ti sipnget kada tayo. Ket no adda tayo iti lawag adu dagiti madiskubrem nga nasasayaat napipintas nga programa ni Apo Dios iti biag tayo madaydayaw ti Dios. So nga dayjay let us walk in the light kas namati awan kuma iti agsanod nya no di ket ipursu tayo latat ti makipagna uray no adu dagiti uray no ti pagpagnaam tatangay ket na rough road no adda katatay ijay ayan iti pagnaan nga haan nga napintas ti dalan mo. Ituloy mo lang, ituloy tayo. Tunggal maysa kada tayo na duma-duma jay ayan tayo. Ayan mo, location mo, iti panakipagpagnam kini Apo. The word of God, ibaga na dito nga, basta agtalinaag tayo, agmagna tayo iti lawag. Ijay sao iti Apo, han tayo nga magna iti kasipngetan. Awang kuma iti agsubsubli, iti kasipngetan. Madaydayaw ti Apo. Awan ti agsubsubli, ijay nagapuan na. Ya? No di ket ituloy tayo lata. So nga dayjay iti word nga kayat ko nga i-share at nga i-share tata nga agsapa kada kayo ket daytoy iti i-build up tayo. Tapno iti kasta habang ururayan tayo ni Apo Jesus, habang ururayan tayo jay isusublina nya nga umay nga mangala kada tayo. So di ay masarakan tayo kumaamin nga adda tayo nga magmagna. Ije ayan tilawag han nga ije kasipngetan ti ayan tayo hanmot nga ije half-half nya ada basit tilawag, ada basit ti sipnget ay delikado dayjay. Awan haan mo nga mailasinan ti padam nga namati no adda ka ije half-half nya. Ada dim light ada tata iti DJ bulb nga kwa nya. Medyo haan unay nga nalawag. Ket no adda tayo ije nga klase ay awanon haan tayo nga mairupaan. Haan tayo mairupaan, haan kamot nga mairupaan. Isuga po na nga
ije kuma full life ti ayan tayo maraydayaw ti Apo. Baben iti tulong ti Apo ag talinaed tayo nga natigker tapno iti kastakot masarakan tayon ton nga nakasagana nya makaayayo kini Apo. Hallelujah. Praise the Lord. Iti dito nga gundaway before we end, kantaan mi dito old song nagmayat iti mensahe na heaven sounding sweeter all the time. Ada gamin ti langit isu nga in-encourage na tayo nga anusan tayo dito rigat nga ma-encounter tayo ti dito nga agdama dahil may langit. Ayan, i-type mo man dita o comment section mo nga gaputa adda langit agtuluyak. Hallelujah. Syempre, di ay gaputa adda ti langit, ada iti refuge tayo. Saan tayo nga madidigira, madaydayaw ti Apo. Hallelujah. Life has been so good, I can't complain. When I'm down, ay sorry tani ngato umpay. Life has been so good, I can't complain. When I'm down, God gives me strength to rise again. When I'm weary from the struggle of it all, that's when I listen, how I listen for His call. Sweeter all the time. Seems like lately it's always on my mind. Someday I'll leave this world behind. Sounding sweeter all the time. Oh, it's hard to lose a loved one to the grave, but we have learned the blessed hope that Jesus gave. God's gonna all the tears from our eyes when we meet Him in that land beyond the sky. Oh, heaven sounding sweeter all the time. Seems like lately it's always on my mind. Someday I leave this world behind. Heaven sounding sweeter all the time. Praise the Lord niya. Langit say saniwang sidengdengen niya nasamit iti langit kakabsat isu ti rason no apay nga hantayo nga umibat kaputa what is anya ba iti rason tayo pay nga kayat tayo pay nga agyan dito rabaw ti daga nya ngem I know nga isu ti rason no apay nga agserserbi tayo kini Apo Dios gaputa ada iti na isagana nga para kadagiti siya sinuman. Praise the Lord. Amen. Maraydayaw ti Apo. God is a gracious God. Hallelujah. So, let us continue to serve the Lord with all our strength.
Basta Amen. kaya tayo, sige kayot nya. Awan iti agsardeng maraydayo ti Dios. Okay? So, can we pray? Agkararag tayo manen. Amen. Let's pray for everyone. Kikinararag tayo kakabsat. Kayat kasapulan mimot iti kararag yo ni Pastor Jan still nga recover. Han pa lang nga clear iti panagkita na nga usto. Han na nga mabasa pay daduma. So nga nadadagiti message ijay account na han na masungbatan gaputahan na nga makita unay dajay letters nga maraydayo ni Apo kakabsat. We keep on trusting the Lord nga after this kalpasan na dagitoy adda dagiti banbanag nga nakaskas daaw nga aramidon iti Apo ken day ko nami nga rod uray no kastoy nga ikat agbalin ko mga encouragement mutlang kadagiti pada nga namati. So let's pray. Ilid mo ti pray. Let's pray for everyone. Kikinararag tayo kakabsat. Amen. Hallelujah. Oh, glory to God. Okay, let us pray. Oh, Hallelujah. Jesus. Heavenly Father, we thank you so much, oh God, for your words that will bring us encouragement. Apo agpatuloy nga agserbikin ka, makipagnakin ka. Apo Dios, iti nga agsapay kararag ko. Iti amin nga listeners. Kasi ikaw, Dios, iti tumulong ka na kuwada that they will not be discouraged, Jesus, but they will be encouraged, Apo, agpatuloy, agserbi, agtalakin ka, Apo, habang agbibiyag lang agsaserbikin ka, Apo, maraydayaw ka. Ama, anilangitan, I pray whatever calamities that they are facing right now, I pray that let your Holy Spirit will be with them, will strengthen them, will empower them. Oh God, for us all, Lord, to follow you and serve you all the days of our lives, Lord. Lord Jesus, thank you so much because you are destined us, oh God, to have the victory. Amen. You have Yes, destined Lord. us to have the Hallelujah. to winners, not a losers. So God, in the name of Jesus, for this morning, I pray that it is a blessing for us all, oh God, for us to continue to follow the Lord. Amen. Yes, Lord. Because everything is in Him. Lord, God, iti agsapa, tulungam, iti tunggal may sa kadakami. Amen. Amen. Yes, agpatuloy nga magipagna iti Dios nga ma-encourage kami saan kami nga maupay nga Apo will walk with courage. Apo Dios tasikat kaduhami agyawan kami. Apo iti panangbarang mo iti tunggal may sa Apo Dios nga sangsangon na Apo iti biyag. Apo Dios umay man ti karit iti nga biyag, but then we can still say that the Lord is with us. Amen. And the Lord is for us in the name of Jesus. So nga agyaman kami launay itikan kanayon nga panang bilag mo kala kami bubalan dagiti sasaom nga nanggan mi Apo Dios. Because if we count your blessings truly, O God, nga there are many things that you have done and there are many things that you are going to do. And Lord, we will continue to say that the Lord is our strength. The Lord is our shepherd. He will never allow us. He will never leave us. He will never forsake us. But He will be with us. Hallelujah. Lord, we worship you. Lord, we bless you. Lord, we glorify you. For you are so good and faithful to each and every one of us, O God. Hallelujah. Hallelujah. So itirating agsapa, we'll put our trust in you. Gaputa sikati, mangtag tinamnama, kada kami, Apo Dios. Lord, mabalin na iti nga biyag, adunag iti panparutan mi, Apo Dios, nga mamiss mi, mapukaw mi, nga magyaman kami, tanaw da pamatimikin ka, Apo Dios, at dati namnama mi, Apo, nga makipagnaad, iti nga
napintas nga pagyanan. So Oh, Lord, thank you, idaydayaw Jesus. na ka, Thank you, Jesus. idantanok na ka, tanayang ka, kada kami, Apo Dios. Anuman dagiti gundaway nga kapoy kami, but then we are blessed because we are the children of God. Hallelujah. Glory to your name. Glory to your name. Ikarag ko nga Apo, na bendisyonam, titunggal may sakala kami, tiray tingag sapa, tapno, ma-enjoy mi, Apo, ti panakipagnamikin ka, Apo, Diyos, itinal dawal daw, na panagbiag mi. Oh God, na itultuloy mi, nga mga ibaga, na naimbag ka kala kami, Apo, Diyos. Praise God, praise God. We give you all the glory, we give you all the praises. In the name of Jesus we pray. Agyaman kami ti sa mga gani. Itirating na gundaway. Lord, tulungan na kami to try to count your blessings, oh God, sa buhay namin. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord, for the life. Hallelujah. Oh, gamitin namin, Panginoon, ang buhay na ito, oh God, oh Lord, to worship you, to glorify your name, because you are so great, you are so wonderful to us. So God, we give you all the praises, we give you all the glory and honor. In the name of Jesus we pray. Amen. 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 Thank you, Lord. Amen. Amen. God bless you. See you tomorrow. Have a wonderful day. Amen. Okay. Blessed Tayon, day. agkape. Thank you for joining, mga pastors. Dagiti kakabsat iti takadang Pastor Marcelino. Naka-join ni Pastor Marcelino. Okay, bye-bye.